Azul fell-awen. Tasgilt asenqed n TQ5, am tesgilin nniḍen, fkant yakk tidwilin-nsen ilmend n tmettant n unaẓur n uzamul n ccna aqbayli Yidir. Akka tura akked Kamal Amari d tesgilt-agi usenqed, ad nuɣal ad s-nefk uṭṭun-agi d uzzig neɣ spécial ilmend tejmilt s-yuɣalen i Yidir, akken i nxeddem di tedwilin yezrin. Azul a Kamal. Azul a Racid. Azul i kra n wanda twalam TQ5. A Kamal, ɣef wacu ad nehder di tesgilt-agi usenqed, nawi yakk acu d-nnan akka akk udmawen i yettwassnen ama di tsertit, ama deg udles, ama deg umaḍal, acu d-nnan yiɣmisen, acu d-nnan tiliẓriwin, yeṭṭuqqet wawal akka nwala, mačči kan di tmurt n Leqbayel wala Lezzayer, Tamazɣa, maca deg umaḍal yakk anda ura d isertiyen yecban Macron, aselway n Fransa, d win i t-yezwaren qbel-is, Hollande, tuddsiwin tigraɣlanin timeqqranin am l'UNESCO, iɣmisen imeqqranen deg umaḍal yecban New York Times, Washington Post, El País n Lispan, BBC, Guardian n l'Angleterre. Tura timura n Waɛraben, kiki, d taḥawact kan i d-walaɣ kiki, walaɣ akk timura n Waɛraben hedrent-d ɣef tmettant-agi n Yidir, ma zemreɣ ad d-iniɣ kra n yismawen, L'Ahram, Jordan News, Arab News, ar taggara. Akka i tettwalim akka di tvidyut-agi, a Kamal, d acu i d tamuɣli ɣef annect-agi? Amek armi amaḍal yemhez, yenhez ɣef tmettant-agi n Yidir, ɣas ulamma aql-aɣ deg waṭṭan-agi n Covid-19, maca fkan-as azal, hedren-d akk fell-as. D acu i d tamuɣli-inek? Racid, ayen ɛnan lmut n Yidir, iḥuz ddunit kamel, axaṭer d yiwen yellan iwwi-d tablaṭ-is n lebni, masalan, sa pierre de construction, i wakken ad yili un dialogue interculturel gar igduden yellan deg ddunit. Axaṭer Yidir, asmi yecna, iɣenna taɣuct n A Baba Inuba, yani, tusa-d, masalan, amezruy n taɣuct n A Baba Inuba, tusa-d i tizwara d tamɛayt, d un conte n Leqbayel, n Tmazɣa, yessuqel-it Ben Muḥemmed, le grand poète Ben Muḥemmed, amedyaz ameqqran d aqbayli n Tmazɣa, ixdem-d un poème, i tamedyazt-nni, yekfa-yas-tt Yidir, iɣenna-tt Yidir. Donc, Yidir d yiwen yellan yekfa-s ṛṛuḥ i tutlayt-nneɣ, i yidles-nneɣ, i tɣerma-nneɣ, yekfa-yas yiwen n wudem n iɛeddan tilisa, n iɛeddan tamurt n Leqbayel, n iɛeddan Lezzayer, n iɛeddan Tamazɣa. Ikkes tilisa n yellan deg ddunit. Axaṭer, a Racid, iwac, ayɣer, la musique, qqaren-d c'est un langage universel. Tzemreḍ a Racid ad tḥesseḍ i taɣuct, ɣer ur tfehhmeḍ ula d kra, lameɛna, à travers les mélodies, à travers la musique, à travers les notes, à travers cet agencement, justement, Racid, lukan ad d-iḍur yiwen, on n'est pas des spécialistes dans la musique, mais ɣer lukan yiwen ad d-iḍur, amek justement, a Racid, la composition de ces mélodies, amek i tent-ixdem Idir, amek armi ssawḍent, justement, i yimeẓẓuɣen n medden yellan deg ddunit, ani qeblen taɣuct, qeblen les mélodies, qeblen la musique-nni, ani mbeɛd ḍuren ad fehmen, mbeɛd après, il y a eu des traductions, il y a eu des adaptations de la chanson, a Racid, des dizaines de langues, en dizaines de langues traduites. Iwac, ayɣer a Racid? Axaṭer la musique, il a touché tout le monde. Voilà. Donc, c'est pour ça que Rachid tura, donc, axaṭer la musique, il voyage. Lmusiqa tleḥḥu, tetteddu, ur tesɛi ara, Rachid, tilisa, les frontières. Donc, c'est pour ça que ça, Rachid, c'est pour ça que lmut n Yidir tettuci le monde entier, mi d-yufet yiwen am New York Times, niɣ ad yufet ijernan mi dagi, le Journal de Montréal, niɣ deg Fransa, aṭas ijernan am Le Monde, Libération, les grands quotidiens et journaux n langue française, Rachid, hedren-d, am El País deg Lispan, yal tamnaḍt n ddunit, slan s ucennay Yidir, axaṭer win yellan, a Rachid, yessaweḍ izen, yessaweḍ un message humaniste, ani bac ad d-isres lehna deg ddunit gar igduden. Axaṭer, a Rachid, la musique, niɣ l'artiste d'une manière générale, yettawi izen n lehna bac ad ters lehna gar igduden, axaṭer la culture, idles, yezmer a Rachid i d-yawi lehna gar tmura. Yezmer i d-yawi le dialogue, donc yezmer i d-yawi lehḍra gar medden, donc un dialogue interculturel, iwakken izen yebnan f talsa, f l'humanisme, ad treṣṣi amek ilaq gar igduden. Donc c'est pour ça que Rachid, Yidir iḥuz, il a touché le monde entier. Et c'est pour ça que la réaction vient de partout. Même asmi yemmut Rachid, par exemple, Matoub, il y a eu l'intervention du président Chirac, et cetera. Iwacu? Axaṭer d ifennanen, c'est des artistes, Rachid, engagés, mi llan ttnaɣen iwakken ama d tutlayt n tmaziɣt, ama d idles s umata, iwakken ad d-iɛeddi tilisa, iwakken idles-nneɣ, Rachid, jamais ad d-immet. Axaṭer a Rachid, acu i d-qqaren imusnawen? Ma temmut tutlayt, niɣ yemmut yidles, d agdud kamel ay yemmuten. Ayen Idir yesɛedda, yekfa une certaine légitimité i tutlayt-nneɣ, i yidles-nneɣ, ani yekfa-yas ṛṛuḥ, ani nekni, ami d ili ittuɣal Rachid, bɣan ad ɣ-nɣen, ils veulent nous tuer, mais ayen i d-iqqar Idir, en se référant à un proverbe mexicain, i d-iqqaren belli ils ne peuvent pas nous tuer parce qu'ils vont semer des graines. Donc, tsemma Rachid, lḥebb ay tezmer tizerɛet, ɣer ibɣun ad ɣ-nmeṭlen, d imeṭlen, ami d igert zerriɛa, mbeɛd zerriɛa n Rachid yettef lferwi-is. Donc, c'est pour ça que Rachid, c'est pour ça que Idir, il a touché le monde entier, axaṭer yettawi yiwen n yizen n lehna, n talsa, i wakken ad treṣṣi lehna deg ddunit. Haka a Rachid, i useqsi-ik, ɛni bac ad d-yini yiwen, iwacu, ayɣer Idir, tella la réaction yal tamnaḍt n ddunit, ama d ses responsables politiques, ama d la presse, donc hedren merra fell-as, yal tamnaḍt n ddunit. Bla ma nmeslay-d tilivizyuwat, walaɣ yakk hedren-d aṭas n tmura n tilivizyuwat-nsen i d-hedren ɣef tmettant n Yidir. A wi yufan tura, Kamal, ma ulac aɣilif, ad d-tiniḍ kiki d anwa i d-imeslayen fell-as gar ugad udmawen i yettwassnen, tuddsiwin neɣ les organisations mondiales i yettwassnen, anwa i d-ihedren fell-as, ama d Iqbayliyen, ama d Izzayriyen, ama d Imaziɣen n Tmazɣa, ama deg umaḍal yakk, a wi yufan ad d-tefkeḍ taḥawact, wali tnudaḍ, yakk mmeslayen fell-as, atan ɣur-k usawaḍ. Akken, Idir, hedreḍ fell-as, donc, i tɣamsa yellan deg ddunit, ama d ayen i d-sitiɣ d New York Times, niɣ d Libération, niɣ d Le Monde, niɣ wid yellan yettussnen, ɣer akken les télévisions. Rachid, tella daɣen l'UNESCO. Donc, l'organisation internationale mondiale yeɛnan idles, de l'éducation, de la culture. L'UNESCO, yenna-d belli, tenna-d belli Idir d yiwen yellan yettussen deg ddunit, c'est l'ambassadeur n n taɣuct n tmaziɣt, ɣer d yiwen ilan ittnaɣ ɣef tutlayt n tyemmat-is d yidles. Lmut n Yidir d tinnan illan tḥuz inemra, c'est-à-dire tḥuz même l'UNESCO, donc mačči kan c'est une perte d rrwaḥ, d lexsara i temnaḍt n Leqbayel, niɣ i Lezzayer, niɣ i Tmazɣa, d lexsara i ddunit kamel. Hada kan ayen yeɛnan l'organisation. Tura wid akken illan ittussnen, amek-it-nni, a Racid, Macron, donc, acu i d-yenna? Yenna-d belli Idir d yiwet n taɣuct n illan tefruḥ, lameɛna d win illan icna f iẓuran n Leqbayel, icna f tmaziɣt, icna f la fraternité n illan, tagmat n illan gar yegduden, ɣer usirem n illan f talsa, tamedyazt d ccna, tin ay mazal ad tkemmel, ad tili, ad d-cnun gar les deux rives. C'est comme un pont, ad yili un dialogue interculturel gar les deux rives de la Méditerranée, donc yebɣa ad d-yini ama d l'Afrique du Nord, niɣ d l'Europe. Waha d Macron. Yella daɣen François Hollande, win illan d aselway aqdim n tegduda n Fransa, yenna-d belli Idir d yiwen n illan yecna avec des mélodies douces, généreuses et émouvantes. D yiwen n illan, c'est un grand ambassadeur de la culture kabyle et un immense poète algérien. Ses œuvres seront chantées encore longtemps des deux côtés de la Méditerranée. Hada kan temcabah l'intervention, l'hommage n François Hollande, winna n Macron. Yella daɣen yiwen ittussen, c'est un historien, n iɛacen di tmurt n Lezzayer, l'historien Benjamin Stora. Donc, yenna-d belli acennay Idir d win illan gar widak n illan l'un des principaux ambassadeurs de la chanson kabyle. Donc, d win illan yesɛa azal meqqer. Yella yiwen ucennay daɣen, d win yecnan waḥid Idir, xedmen duo waḥid Idir, wa d Patrick Bruel. Patrick Bruel acu i d-yenna? Yenna-d yiwet n la voix, yiwet n taɣuct n tameqqrant n Leqbayel iruḥen. Yenna-d belli yesɛa l'honneur de partager avec cet homme de paix. Yettwala Idir d yiwen umdan n talwit. Yecna imeṭṭawen n imawlan-is. D yiwen illan ihḍer d Idir, ani qeṣṣren f iẓuran-nsen, ncerken waḥid Patrick Bruel. Axaṭer Patrick Bruel, c'est sûr, ibalak inerna deg Lezzayer pendant la colonisation. Donc, d yiwen illan iɛac deg Lezzayer. Donc, yesɛa iẓuran deg tmurt n Lezzayer. Yenna-d belli tamlaqit-is, ccna-nni yecna did-s, mačči d lḥaǧa n izmer ishu, d iqqim i lebda. Aka Racid, wid akken illan i d-xtareɣ à l'échelle internationale, kra n udmawen n illan kfan-d awal-nsen. Llan wiyeḍ, ur nezmir ad d-nebder merra. Ilaq-aneɣ tadwilt nniḍen i wakken ad d-ikcem s telqayt acu d-hedren fell-as merra, mi widak-nni s umata, haka a Racid, sur un plan international. S tidet, Kamal, awal tenniḍ-t-id, mačči d yiwen, mačči d aṭas, axaṭer nebɣa ad tili tadwilt-agi ɣezzif aṭas, nebɣa kan ad tili kan, ad d-fken amek akka aṭas i d-hedren fell-as. Tura, efk-d kan cṭaḥ akka i d-tefkiḍ akka deg wudem agraɣlan, kra n wudmawen, tuddsiwin, ur yefhan tura deg wudem n daxel, ama d Iqbayliyen, d Izzayriyen, neɣ Imaziɣen ma llan wiyaḍ. Anwa i d-tudreḍ, anwa i d-tjubaḍ bac akken i d-ihedṛen ɣef tmettant-agi n Yidir? Tamezwarut, ad d-bduɣ deg yiwen n yillan, nezmer ad d-nini yesɛa azal sur un plan international, ɣer d yiwen n yillan icudd i temnaḍt n Leqbayel. Wa hadaka, Ayen Zidan, d yiwen i yettussnen deg ddunit kamel, ulac ma ur yessin Zidan, en tant que footballeur, en tant qu'entraîneur, mais en même temps daɣen, a Racid, Zidane, neẓra-t merra asmi, dans une émission de Michel Drucker, deg l'émission-is, ani Idir iɣenna-d yiwet n taɣect, willa d inebgi Zidane, ani justement Zidane yekfa-d awal-is, yekfa-d ṛṛay-is, amek i imlaqa d Idir, wi smekti-d belli Idir d yiwen n yillan, d imawlan n Zidane, as-d-ijebden Idir, wi tuɣ isell i tuɣac n Yidir, asmi tuɣ Zidane d amecṭuḥ, d aqrur, isell i tuɣac n Yidir, axaṭer imawlan n Yidir, baba-s niɣ d yemma-s, widak yellan ḥemmlen aṭas Yidir, ulac menhu d-ikkir s icewwiqen n Yidir, niɣ s tuɣac n Yidir, niɣ, donc, a Racid, Zidane d yiwen yellan icudd aṭas i yidles n yimawlan-is, axaṭer ils sont d'origine kabyle. Voilà, donc d Leqbayel, donc d widak as-isɛeddan idlsen, widak as-isɛeddan ṛṛuḥen ɣer Zidane. Mačči d win ara iheddren taqbaylit, d acu ifehhem-at. Iwac a Racid, iwac ur yesɛi ara Zidane, nezmer ad s-nini zzher, la chance ad t-ihder, axaṭer d yiwen n yillan iruḥ iffeɣ deg le milieu familial n twacult-is, iruḥ iffeɣ i berra, iɛac waḥid d wiyeḍ, en tant que footballeur, c'est le professionnalisme ay yeǧǧan Zidane, il maîtrise pas la langue, mais d acu ifehhem-it, yeẓra s iẓuran-is, yeẓra s umezruy-is, donc d win yellan jamais yesha iẓuran anisi d-yusa. Zidane ihḍer-d f temlilit n yesɛa d waḥid Idir, ani d-inna belli d yiwen n yillan il a marqué asmi yella d amecṭuḥ deg la famille, axaṭer isell i tuɣac n Yidir, yenna-d belli timlilit n imlaqa d Idir jamais tissu. Haka acu i d-inna Zidane, ayen icudden i lmut n Yidir. Yella yiwen daɣen yellan yesɛa azal i tmurt n Leqbayel, waha d Sɛad Rebrab. Sɛad Rebrab, donc, d le PDG n Cevital, d yiwen daɣen ixdem-d yiwen un petit hommage, ani d-inna belli Idir d yiwen la légende, tanfust n taɣect n Lezzayer, d yiwen aɣ-n-iǧǧan, u leqdic-is d yiwen d-iqqim, jamais ad d-immet, ad d-ili daɣen c'est une source d'inspiration. Ani imdanen sina yezmer ad d-agmen i wakken Lezzayer ad tili d yiwet n yesɛan amkan, ɣer daɣent, mačči d ayen deg Lezzayer ay zemren i d-agmen s leqdic n Yidir, lameɛna deg ddunit kamel. Waha d ayen i d-inna Rebrab ɣef wayen yeɛnan lmut n Yidir. Mbeɛd akka, anwa nniḍen? Yella Illa Yasmina Xadra, d yiwen illa yettussen, innum ihedder-d f ayen yeɛnan tilufan illan iṭerrun deg Lezzayer, ama f idles n tmaziɣt, ama f tsertit s umata. Axaṭer Yasmina Xadra yessen, imlaq ad Yidir, axaṭer llant kra n les rencontres, ani asmi tuɣ Yasmina Xadra, directeur du Centre culturel algérien dinna à Paris. Donc, il y a eu l'occasion, ani llant des activités dinna. Donc, Yasmina Xadra d yiwen illan, yekteb-d yiwen uḍris, ani isemma-yas L'envol du rossignol. Donc, am idili d yiwen wegṭiṭ, donc un oiseau, on peut dire, nni iruḥen, yeǧǧa-yaneɣ, iruḥ s le silence, s tsusmi. Am idili d yiwen illan yettsetḥi, ur yebɣi ara ad déranger medden, iruḥ akken en silence. Yasmina Xadra yenna-d daɣen Idir d win illan, il n'a fait que quitter un exil de transition pour un exil définitif. Axaṭer Idir d yiwen illan yeǧǧa tamurt-is, axaṭer ittuḥettem fell-as ad t-iǧǧ, axaṭer lmaḥel n Bumedyan, donc les années 70, ani Idir ur izmir ad d-iqdec f ayen ɛnan idles n tmaziɣt, idles n teqbaylit, ixtar abrid n l'exil i wakken ad d-iḍur abrid-is, wakken taɣuct n yidles n teqbaylit niɣ n tmazɣa s umata, i wakken ad tesɛu awal-is, ad tesɛu amkan-is. Donc, Yasmina Xadra yenna-d belli Idir d win illan iruḥ i wakken ad d-issent abrid, wi iḍur abrid illan yessufuɣ i wakken ad d-ixdem idles n teqbaylit, i tmaziɣt s umata. Akka acu i d-yenna Yasmina Xadra. Illa daɣen wayeḍ, win llan daɣen d mmi-s n yiwen yettussen mliḥ i tsekla, waha d mmi-s n Kateb Yasin, Amaziɣ d Kateb, donc win illan daɣen d acennay, iɣenna une chanson, yiwet n taɣuct, lwaḥid Idir, Tagrawla. Acu i d-yenna Amaziɣ Kateb, yenna-d, il s'adresse, am idili, i Yidir, anni as-iqqar: Tes mélodies résonnent pour toujours dans mon cœur et réveillent l'enfance qui s'est égarée. D yiwen illan yettwala Idir, d win illan ismektay-d, yettawi i temɛict n lemẓi ayen iffren, ur d-iban ara, s taɣuct n Yidir, winna izmer i d-issawki, izmer yebɣa ad d-yini am idili d-issawki tismektiwin n illan cuddent i temẓi n yimdanen. Wa d Amaziɣ Kateb. Illa da wayeḍ, win illan da tikfa-d s umennuɣ-is f izerfan n umdan, wa d Maître Ɛli Yeḥya Ɛebdennur, win illan innuɣ s tiktiwin-is, s ubrid-is, ayen ɛnan surtout les droits de l'homme, donc izerfan n umdan. Ani d-inna belli leqdic n Yidir d win illan jamais ad d-immet, il va inspirer les générations futures. Donc, d win illan ani ad daymen wid i d-iteddun, grâce à lui, la culture amazigh est connue dans le monde entier. Donc, win i daymen ɣer da, ayen i d-iwi Idir, d win illan ittussen deg ddunit kamel. Illa daɣen yiwen umasreftan, waha d Ferḥat Mhenni, nni d-ixedmen yiwen un petit hommage, ani i d-inna belli Idir d yiwen illan, am idili, c'est une étoile qui va briller de mille feux dans le firmament où sont admis que les génies. Donc, Ferḥat itwala belli Idir d win illan ɣer iruḥ, d acu d-iteqqim, d yiwet n l'étoile-nni illan d aɣ-d-isken iberdan, wa tili gar widak-nni illan, sont des génies, sɛan un génie dans un domaine, yebɣa ad d-yani am Mulud Mɛemmri, Ṭaher Ǧaɛuṭ, widak-nni mmuten, ad d-ilin d tacemmaɛt d-isken iberdan. D win illan, yenna-d daɣen, c'est un astre kabyle éclairant l'immensité de l'univers. Et Idir d win illan jamais ad d-immet, grâce à ses mélodies, daymen ad tkemmel talsa, ad tesseqdec ayen i d-iǧǧa, voilà, donc, tsemma ayen illan, ad tesfayed talsa s umata. Illa daɣen wayeḍ udem asertan, donc un homme politique yellan yettussen deg tmurt n Leqbayel, u yettussen daɣen deg tmurt n Lezzayer, niɣ sur un plan nord-africain, wa hadaka d Docteur Saɛdi, ani yerra-as un hommage avec un texte, donc adressé, yekteb-it deg sa page Facebook, ani as-ixdem le titre Un frère s'en est allé. Donc, am idelli Idir yettwali-d yiwen am d gma-s ay yemmuten, winna-d Idir d win illan, yewwi asirem-nneɣ, yewwi tirga-nneɣ, yessaweḍ-tent i yal amnaḍ deg ddunit, d win illan, yesɛa, yekfa-d udem i ddunit belli agdud, ɣer ad t-tḥezqeḍ, ɣer ad t-terreḍ deg lqern, ɣer ad t-tɛezleḍ, lameɛna jamais ad yili soumis. Donc, Idir d win illan yekfa-d udem n ugdud-nni ttnaɣen, d ugdud-nni ibedden f iḍarren-is, mačči d win illan illa soumis à la dictature. Yenna-d daɣen Saɛid Saɛdi, yenna-d Idir d win illan yettuqenneɛ, yesɛa ses convictions, d win imnen s umennuɣ, lameɛna mačči d win illan rigide, mačči d win illan aqerruy-is iqqur, ak-yani sɛiɣ la vérité absolue. D win illan, c'est un homme de dialogue, c'est un homme de concession, c'est un homme de paix, c'est-à-dire d amdan illan yetmeḥsis, iḍur, un homme de concession, un homme de paix, et c'est pour ça que justement, Racid ki d-yenna deg tazwara, fayen Idir, ani un hommage lui a été rendu à l'échelle internationale. Ama deg Marikan, ama deg l'Europe, ama deg l'Afrique, ama deg l'Asie, merra imdanen slan s taɣuct, slan s izen n Yidir, iwwi izen n talsa, izen n talwit, izreɛ-t deg ddunit, d winna d iznen ad d-ikf udem n ilhan, n ilaqen i umennuɣ f idles n teqbaylit, neɣ f idles n tmazɣa s umata, d win illan justement ay izemren ad d-ibeyyen amennuɣ-nneɣ, ad s-ikf azal d ameqqran. Saɛid Saɛdi daɣen yenna-d belli Idir d win illan d azamul n umennuɣ-nneɣ. Win illan, mačči d win illan extraverti, mačči d win illan yettbeyyin-d, niɣ d yiwen yettɛeyyiḍen, niɣ d yiwen yebɣa ad d-ibeyyen iman-is. D acu, daɣen, mačči d win illan irewwlen à ses responsabilités, mačči d win irewwlen à ses obligations morales. C'est-à-dire, yebɣa ad d-yini belli Idir d win illan innuɣ, axaṭer a Racid, amek i d-nniɣ, Idir c'est un chanteur engagé, donc d win illan yessexdem lfenn-is, yessexdem timusni-is deg lfenn, son autorité, i wakken ad d-isselḥu amennuɣ f tmaziɣt, amennuɣ a Racid f tiktiyin-is, amennuɣ f tsekla n tmaziɣt s umata neɣ n teqbaylit, d amennuɣ f ayen icudden i yidles-nneɣ, i tɣerma-nneɣ. Donc, Idir d win illan, win yellan innuɣ à travers la musique, isɛedda izen nni llan daɣen, nezmer ad d-nini daɣen izen n Racid daɣen, illa daɣen i nekni, Imaziɣen, i Leqbayel, i wakken ad nkemmel amennuɣ-is, axaṭer kul yiwen yesɛa allal, le moyen de lutte, kul yiwen amek. Yiwen s udem n tsertit, yiwen s udem n tmusni, yiwen s tmusni n tẓuri, kul yiwen, yal yiwen a Racid zeg-neɣ, yezmer ad d-ikemmel amennuɣ n Yidir, kul yiwen s ubrid-is, kul yiwen d acu yesɛa d azal, d acu yesɛa d les capacités, des moyens, i wakken ad d-ikemmel amennuɣ, ad d-ikemmel yiwen amennuɣ n d-bdan imezwura, ama d lukan ad neṭṭef amedya n umennuɣ n d-iwwi Mulud Mɛemmri, d amennuɣ n yellan Mulud Mɛemmri jamais s taslet, yiwen ur s-isla. Amennuɣ-is s tmusni-s, sur un plan scientifique, innuɣ, axaṭer d yiwen yellan anthropologue, donc d yiwen yellan iɣzen, n iḍuren, i wakken ad d-yawi acu yeffren deg tɣerma n tmaziɣt, donc une civilisation millénaire. Mulud Mɛemmri d win yellan, zemreɣ ad d-iniɣ belli d win ay d-issawken ama d Idir ama d wiyeḍ, axaṭer justement, ad d-kemmleɣ ɣef wayen d-yenna Saɛid Saɛdi, ur zmireɣ ad d-qqleɣ kullec acu d-yenna, lameɛna Saɛid Saɛdi, il est de la génération de Idir. Mačči aṭas ay llan gar-asen deg l'âge, gar-asen balak ɛamayn, balak sin iseggasen a Racid kan ay llan gar-asen, asmi llan deg tesdawit, qqaren waḥid tasdawit. D'ailleurs, Saɛid Saɛdi yeḥka-d belli asmi les années 70, waqila 72, waqila, ma la ur sɛiɣ ara, l'essentiel, les années 70, anni sekkren-d yiwet n terbaɛt, qbel Idir ad d-ibin, ad d-iɣenni la chanson Baynouva, deg l'université, xedmen un groupe, tarbaɛt, lmusiqa, participin, nnan-as i Saɛid Saɛdi ad tɣennit. Yeḥka-yi-d i Saɛid Saɛdi deg l'hommage-is. Anni nnan-as i Saɛid Saɛdi, ilaq ad tɣennit, axaṭer Saɛid Saɛdi, la mission-is tamezwarut, illa pour présenter le groupe, i wakken juste un simple animateur. Saɛid Saɛdi yeẓra belli mačči d win yellan imuggen i taɣuct, ur yesɛi ara taɣuct akken ad d-iɣenni, forcin-at ad d-iɣenni. Mi d-iɛedda Saɛid Saɛdi ad d-iɣenni, yenna-yas Idir, ihemza-t Idir, yenna-yas, ssenqes deg la voix-ik, axaṭer bezzaf ay tettɛeyyiḍeḍ. Yenna-yas Saɛid Saɛdi, tennam-d ɣenni, akan teslam-iyi-d. Idir acu as-d-irra? Yenna-yas, txedmemt mliḥ i ixtaren abrid la médecine. C'est-à-dire, bac as-yini belli tmačč textit deg ccna, txedmemt mliḥ i ixtaren abrid la médecine. Donc, c'est un peu sur un plan un peu humoristique, un peu. Dima Saɛid Saɛdi daka yebɣa yeddi kfa udem, sur un plan relation un peu humaine, Idir autant qu'homme modeste. Donc, Saɛid Saɛdi yehder-d justement f la modestie, f la simplicité n Yidir, d win yellan yettnaɣ s ubrid-is, yextar abrid n, zemreɣ ad d-iniɣ axtar ubrid n lehna, ɣer d yiwen i d-ikfan tamuɣli-is f ayen ɛnan tsertit i tmurt, d acu Idir, d win illan toujours, illa ibna-yat f talwit, ibna-yat f lehdur, mačči d win illan ibɣa lmacakil nniḍen. D yiwen illan ibɣa izreɛ, a Racid, ibɣa izreɛ talwit gar medden. Iwwi-d yiwen ad ixtar abrid n lehna, abrid n talwit, i wakken tamurt n Lezzayer, justement, i wakken ad tili une Algérie plurielle, i wakken tamurt n Leqbayel neɣ timura-nni llan, timnaḍin-nni llan deg Lezzayer-nni llan, i wakken yal tamnaḍt, idles-is, tamuɣli-is, tamuɣli n ddunit. Axaṭer Idir, amecwar-is kamel, zemreɣ ad d-iniɣ, a Racid, amecwar n d-iwwi Yidir, d amecwar n tmuɣli n ddunit. Axaṭer d yiwen illan, nesha belli Idir, d quelqu'un daɣen qui a fait des études supérieures un peu approfondies dans le domaine de la géologie. Donc, yiwen illan aussi intellectuel. D acu mačči d lɛebd illan itbeggen-d iman-is akken d-iqqar Saɛid Saɛdi, c'est pas quelqu'un d'extraverti. Yiwen illan, Ihedder s talwit, ihedder. Donc, c'est aussi un Rachid, c'est aussi un intellectuel. Il n'a pas eu l'occasion peut-être de s'exprimer sur pas mal de questions. D acu, leqdic-is, merra timuɣli-is n ddunit, iwwi-d tura, amek twaliḍ a Rachid, iwwi-d s ay zdat ad d-yili leqdic sur un plan universitaire. Zemren même a Rachid, même akka dans prochaines émissions, yezmer yiwen ad d-iḍur yiwen, ad d-ixtar kra n tuɣac-is, essayer yiwen de les analyser, de voir réellement au fond, a Rachid, la profondeur et la vision justement du monde, et dire son engagement, sa conception des choses, à travers sa chanson, tuɣac-is n ddwi, axaṭer yesɛa yiwen n yizen universel. Izen tazdayit, tizdin tazdayit. Donc le message universel, il est là dans l'œuvre de Idir. Axaṭer a Rachid, pour atteindre l'universel, il faut partir du local, de la culture locale, de la culture kabyle, de la culture n tmaziɣt, bac iruḥ tizmert yessawḍeḍ i l'universalité. Donc, c'est pour ça qu'a Rachid, pour partir à l'universel, il faut partir de chez soi. Voilà, voilà. Idir yettawi asenfar deg uqerruy-is, yettawi timuɣli n ddunit, yettawi des valeurs humanistes, des valeurs universelles. Et tant que la question identitaire, tant que la question de l'amazighité n'est pas réglée en Algérie, l'Algérie ne peut pas être unie comme il l'entend. Lezzayer ur tezmir ili d tamurt n dili di rṣa a Rachid f talwit, ma la taluft n tmaziɣt mazal ɛad tɛelleq, mazal ɛad ntleɛben s-yes, mazal ɛad ntessexdamen-at, mazal ɛad teǧǧan widak-nni llan a Rachid, ttawin, mazal ɛad, et même encore des interventions dans la toile, deg iẓeṭṭa n les réseaux sociaux, un discours de haine, même vis-à-vis de la mort de Idir. C'est honteux. Où est la loi qu'ils ont votée ? Comment accepter des discours de haine encore sur la mort de quelqu'un ? Alors, donc, a Rachid, la question qui se pose, qui est à l'origine du racisme en Algérie vis-à-vis de la Kabylie principalement et de l'amazighité d'une manière générale ? Menhu yellan responsable de ça ? Est-ce qu'on ne devrait pas répondre à la question ? Est-ce qu'on ne devrait pas réfléchir i wacu Lezzayer jamais tili tamurt n ibnan n dir ṣṣif f tlufa n ibedden f iṭarren-is, ma la mazal ɛad ad neǧǧ imdanen qui développent un discours de haine vis-à-vis de la Kabylie, ǧǧin mazal ɛad theddren ? Pourquoi la justice n'intervient pas ? Ayɣer la justice jamais txeddem lxedma-s i wakken ad tesseḥbes widak n développer un discours de haine ? Idir n'a jamais développé un discours de haine. Yenna-d d'ailleurs, yenna-d la fameuse phrase, je ne sais pas, je me rappelle pas, c'était dans un gala, yenna-as, llan widak yellan qui me traitent de raciste. Yenna-as, c'est parce que je porte le drapeau amazigh, as-qqaren wa dak c'est un raciste. Yenna-as d'abord, je trouve idiot, la phrase n yessexdem Idir, yenna-as, je trouve idiot quelqu'un qui n'aime pas l'autre. Iwac d akraṭ wayeḍ, d akraṭ wa nniḍen. Iwac d akraṭ medden. Il n'y a pas de raison. En fait, c'est-à-dire, c'est l'idiotie. C'est-à-dire, c'est l'idiotie humaine, c'est la bêtise humaine, a Rachid. C'est de l'ignorance sacrée. L'expression n yessexdam toujours, fameuse, le penseur Mohamed Arkoun. L'ignorance n Rachid, justement, sacrée, mazal ɛad, il est perpétué dans les institutions de l'État. Mazal ɛad, yella ɛad kra n temnaḍin deg Lezzayer, ur d-ffiɣen ara i wakken ad sɛun timuɣli, ad fehmen iwac Imaziɣen deg Lezzayer, neɣ principalement deg temnaḍt n Leqbayel, iwacu ttnaɣen f tnekkit-nsen, f leur identité, f yidles-nsen, la culture, waḥid tɣerma, leur civilisation. Iwa, ayɣer? Faut qu'ils se posent la question. Pourquoi depuis 62, on a imposé la culture arabo-islamique, l'idéologie arabo-islamique, comme la seule identité, la seule définition de la personnalité de l'Algérien ? C'est ça le problème, a Rachid. Donc la question, elle est là. Comment continuer encore à accepter de mettre dans la Constitution l'Algérie terre arabe ? C'est affreux, c'est de la falsification de l'histoire ɛinani. Donc, si on continue à falsifier, ad nkemmel ad neskiddib i medden, ulac ma ur yeẓra, amezruy yeqqar-d l'Afrique du Nord, Tamazɣa. Mačči nekk ara d-iheddren, d wid akken yellan d imusnawen n l'histoire, n umezruy. D imusnawen n umezruy ad d-iheddren, mačči d nekkni. C'est pas notre version, c'est la version des historiens. Mais a Rachid, parce qu'il y a l'histoire des historiens, il y a l'histoire officielle qui est une fabrication de tout un ensemble de mensonges, de tissus de mensonges qui est fabriqué. Donc, yella umezruy n les historiens, yella umezruy n udabu. Mazal ɛad deg tmurt n Lezzayer, amezruy yella gar ifassen udabu, c'est rare bac ad d-yaf yiwen amezruy n ṣṣeḥḥa n d-ibnan f tidet. Tanemmirt a Kamal, tanemmirt, atan tekfiḍ-t-id yakk, Yidir d win i yecnan, universaliste, iɛedda akin i tlisa n tmurt, iɛedda i tlisa les idéologies, yettɣenni l'humanisme, les valeurs-ines, yettɣenni, iɣenna ɣef yal tamsalt icudden talsa. Ladɣa idles-ines aqbayli, amaziɣ s umata. Tura, deg uḥric, aseqsi aneggaru, wi yufan Kamal, ad ɣ-d-hedreḍ fell-as, acku Mammeri ihder-d yiwet n tallit akkenni ɣef Yidir, wi yufan ad ɣ-d-tiniḍ d acu i d-yenna fell-as. Mulud Mɛemmri yenna-d Idir d yiwen n illan yekfa-d udem n ilaqen, ayen ɛnan icudden i yidles, i tɣerma n teqbaylit neɣ n tmaziɣt s umata. Mulud Mɛemmri yenna-d belli ayen ixdem Idir s taɣect-is, s tuɣac-is, s leqdic-is, d win illan yessali i tqacuct ayen icudden i tɣerma, niɣ i tmekkit, niɣ ayen icudden s umata i tmaziɣt. Idir d win illan, am idili, il a donné une bonne image. D yiwen illan, am idili, il a satisfait les ancêtres. D win illan issefreḥ les ancêtres n illan, tessent, Mulud Mɛemmri, un homme de lettres, donc yessexdam awalat n illan daɣen icudden un peu à la question de l'espace, ani d-ijbed le ciel. Donc, am idili les ancêtres, lejdud n Leqbayel niɣ n Imaziɣen, ggen ay llan, twalan-d leqdic n Yidir n ixeddem, d widak n illan ad ferḥen s-yes, d widak n illan ad sekfen, am idili, la bénédiction, c'est-à-dire as-tmennin tilufan yelhan, i wakken ad d-ikemmel deg leqdic-is, i wakken, am idili ad t-rren c'est une étoile. Mulud Mɛemmri yessexdem, ils vont lui jeter sous forme des poussières d'étoiles. Donc, Mulud Mɛemmri, tessent, am idili, c'est un peu de la métaphore. Un homme de lettres, donc yessexdam des métaphores, i wakken il va représenter, il va décrire le travail, traduire avec des mots, des métaphores, du style, des mots simples, des images, mais les images, tteswirat-nni, ttawint izen meqqer. Awalat n yessexdam Mulud Mɛemmri, c'est des termes dans le domaine de la littérature, des expressions, des styles, des figures de style, donc comme la métaphore, tout ça, i wakken ad d-isɛeddi izen-is, ad d-isɛeddi timuɣli-is. Donc Idir yettwala-yat am idili d yiwen, c'est une étoile, d win illan ibna f ayen ɛnan timuɣli n icudden i wakken ad d-ssalin leqdic n icudden i tmaziɣt, ad tili, donc justement, il va dépasser les frontières. Haka Rachid, s umata, acu i d-yenna Mulud Mɛemmri, feɛlan leqdic n Yidir. Lukan Mulud Mɛemmri mazal ɛad netta yedder ass-a, d ayen ad d-yini belli taqbaylit, tamaziɣt, tamazɣa, s umata, tesruḥ yiwen illan iqdec i wakken tamaziɣt ad tili i tqacuct gar idelsan illan n ddunit, ad tesɛu amkan-is. Axaṭer tura tamaziɣt tettnaɣ i wakken ad tesɛu amkan-is gar talsa n illan, talsa n ddunit, donc, on peut dire, yesɛu amkan-is, la place, dans cet univers-là. D acu adabu n Lezzayer yekkat amek tamaziɣt, justement, niɣ dans le monde nord-africain dominé par des dictatures, i wakken tamaziɣt jamais ad tesɛu amkan-is, axaṭer tella l'idéologie arabo-islamiste qui est imposée par la force, par ses gouvernements. Donc, tamaziɣt tettnaɣ i wakken ad tesɛu amkan-is akken ilaq, ama deg Lezzayer, ama deg l'Afrique du Nord, ama deg le monde amaziɣ, donc l'univers amaziɣ, i wakken tamuɣli n ddunit n icudden i tmaziɣt ad tesɛu amkan-is. Haka s umata acu nezmer ad d-nini f ayen i d-yenna Mulud Mɛemmri, f leqdic-nni i d-yewwi Idir. Tanemmirt a Kamal, tanemmirt ɣef tḥawact-agi ad d-tewwiḍ yakk n kra n wudmawen n tuddsiwin i d-yemmeslayen ɣef Yidir, d ayen yessewhamen, acku ulac amkan deg umaḍal ur nehdir ara ɣef Yidir, i wakken ad ẓren Iqbayliyen ma neqqar belli Yidir c'est un chanteur universel qui traverse, qui dépasse toutes les frontières, ahat ad t-walin tura s tidet, si New York Times, Washington Post, Guardian, Le Monde, Le País, L'Ahram, Jordan News, Arab News, ulac tamurt, ulac tiɣmert n umaḍal ur d-mmeslayen ara ɣef tmettant n Yidir, akken daɣen ulac udem asertan, akkiki neɣ udem n yidles, akked wigad iqeddcen ɣef teqbaylit, ɣef tsekla, ama di tmurt n Leqbayel, ama di Lezzayer, ama deg umaḍal yakk ur d-mmeslay ara ɣef tmettant n Yidir, i ɣ-iɣaḍen aṭas, akka kan i d-nusa a Kamal, taggara n wuṭṭun-agi n Asenqed, sya ad nemlil di tedwilin i d-itteddun n Usenqed, ad wen-d-iniɣ qqimet di talwit.